Haraciye imyaka irenga 2 hariko haraba ibiganiro bihuza leta y'u Burundi n'umuryango wa Buraya. Kare waratanga amafaranga menshi mu Burundi, ariko ubu yarahagaritswe. Ariko ibiganiro bisa nk'uko vyakwamye canke vyadindiye. Turazi yuko CNDD-FDD ariyo itunganya politike y'igihugu ingene gitwagwa. Mbega ku bwanyu iri dindira muribona gute canke vyifashe gute? Umugambi wibaza yuko biva kuki kugira ntibitere imbere neza nyabiganiro? Hanyuma ibiganiro vya je nibere ku kivi mvuga mbwira abanyagihugu: chapa kazi, tafuta hera, chapa kazi, hakuna kulala. Je sinzi ko hariho n'ibiganiro vyabaye hagati y'ishami rya Buraya n'Uburundi, nzosura mbazi. Mugabo rero naho nimba twagize ibiganiro kugira badufashe, ndagomba ndababwire, ni vyiza gufashwa, mugabo mu basogokuru bavuga ngo akimuhana kaza imvura ihise. Dutangure dukoreshe amaboko Imana yaduhaye, dukoreshe ubwenge Imana yaduhaye, dutangure twiyungunganye, bazodusange ku kivi. Mugani barindira yuko imfashanyo ivuye hanze ari izoza kugura igitoro, ari izoza kugura umwavu, sinavyibaza. Kandi uko ufashwa cyane ni kuba ikinebwe, ni kurendegera gufashwa. Uzorabe umuntu umwemereye amahera y'umuhaye nyene, sinzi kugurana, y'umwemereye, aca gutelefona ukamengo wewe wagize igicumuro kubera watebeje kuyamuha. Nabo tuguma tuvuga ngo baduhe, gushika naho tugenda kubishyuza ati duhe bya bindi mwatwemere. Turavukana? Oya, dupfana iki? Dukore, bazodufasha. Muga ndazi yuko n'ubu wogenda i Buruseli muri Union Européenne, sinibaza ko Uburundi ari priorité. Hari ibikorwa ku isi prioritaire gusumba Uburundi. Hako boyaha Uburundi, boyaha Ukraine igura amabombe. Nugenda nubu none ni wa journaliste muravuga tubarihire amatike mugende i Buruseli mubabaze kumbe ko mutadusa amatike ngo muze murarya desante mukaza kutubariza ibibazo ino. Nimugende muvuge muti batanu bazogenda i Buruseli babibaze, mu mapana kuza mubisuka kuri ndi kuri. Ntimuvuge tubarihire amatike, mugendeyo mubaze priorité ko ari Burundi. Mbe Uburundi bwa prioritaire gute? Arega burya nta cagusa kibaho, nipe nigupe. Hariho ibintu byinshi ari umuntu araguha kugira ngo kubera ico arondera. Curaba rero ico arondera nawe kugira ngo umenye kuri prioritaire.